Бэс ыйын 27 28 күннэригэр Үс Хатыҥҥа буолар быйылгы республикатааҕы Туймаада ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ күргүөмнээхтик ыытыллар. Самаан сайыммыт саамай суолталаах тэрээһинэ буолара аҕыйах хонук хаалла. Сүрүн ыһыахха ыалдьыттары туох күүтэрий? Кэлэр сюжекка көрүҥ. Күөх сайыммыт кэрэ бырааһынньыга ыһыах үөрүүлээх күнүгэр сылын ахсын 150 тыһыынчаттан тахса киһи аһаҕас халлаан анныгар тоҕуоруһа мустан, айылҕабыт уһуктуутун, үрүҥ күммүтүн уруйдуубут. Уратыта диэн буолар быйыл биһиги былырыыҥҥы ситиһиибититтэн тирэнэммит Гиннес рекордун туруорбуппут кымыс алгыһыгар. Онтон тирэнэн билигин аан дойдутааҕы бастакы кымыс конкурсун ыытыахха бу айыылар утахтара диэн ааттааммыт ыытар былааннанан оҥорон эрэбит. Быйылгы ыһыах Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Сэрии тыыл бэтэрээннэрэ, Ленинград блокадатын кыттыылаахтара, сэрии оҕолоро ыһыах ытыктабыллаах ыалдьыттарынан буолуохтара. Кырдьаҕастар үгэс быһыытынан ыһыах үөрүүлээх арыллыытыгар үүнэр көлүөнэҕэ алгыс тылларын этиэхтэрэ. 1945 сыллаахха сэрии кэнниттэн кыайыы буолбутугар ыһыах ыспыттара. Улахан ыһыах ол историяҕа киирэн турар уонна биллэн турар дьон сэргэ барыта өрө көтөҕүллүөхтээхтик ол ыһыаҕы ыыппыттара. Онтон кэнникинэн умнуллан хайдах эрэ спартакиадаҕа кубулуйан барар ыһыахтар үксэ спортивнай оонньуу курдук буолан баран уонна били туох ыһыах оттон сэбиэскэй былаас кэмигэр наһаа улаханнык ыһыахтаабат иһин буолан киирэн барбыттар оттон Дьокуускай куоракка уопсайынан да умнуллан хаалар. Үгэс буолбут күрэхтэртэн ураты Тойук тоҕойо, Хомус кырдала диэн хомусчуттар күрэстэрэ, Кыайыы чорооно бэһис республикатааҕы кымыс иһиитин күрэҕэ, Олоҥхо этно-арт норуот тылынан уус-уран айымньытын фестиваля тэриллиэҕэ. Дыгын оонньууларыгар буоларын курдук күүстээх быһыйдар күөн көрсүөхтэрэ. Маны тэҥэ Туймаада ыһыаҕар аан бастаан Дьөһөгөй күрэҕэ ат сүүрдүүтэ икки күн устата Үс Хатыҥ ипподромугар ыытыллыаҕа. Россияҕа быйыл бэс ыйын 27 күнэ Олимпийскай күн биллэриллэн турар уонна били Москва буолбут Олимпиада 35 сылынан сибээстээн онно биһи олимпиецтарбытын чэстиэхпит ол Дыгын оонньуутун аһыллыытын кэмигэр уолаттар бары тэбистэннэ быйыл бу саас Иван Бүлүүскэ бирииһигэр буолбут күрэххэ Дима Попов кыайан билигин кинини фаворит курдук көрөллөр дьон ну тэн баайылаах Уолаттар элбэхтэр, сүүрбэттэ эрбэртэрэ кэлэн күрэхтиһэттэрэ диэн кэтэһэбит. Түмүктээн эттэххэ, Кимэйиинтэн уонна автовокзалтан 155, 156 нүөмэрдээх автобустар ыалдьыттары таһыахтара. Онон Үс Хатыҥҥа Туймаадабыт ыһыаҕар кэлэн күүс-уох эбинэн дуоһуйа сынньанаргытыгар ыҥырабыт. Саргылаана Федорова, Карл Ларионов, Саха телевидениета, Дьокуускай.